Neydi beni sana bağlayan bu denli? Neden her yol sana çıkıyor, her gidiş sana varıyor? Neden her yer sen gibi kokuyor ama yanın kadar huzur vermiyor? Neden gözlerin gözlerime değdiğinde titriyorum? Gözlerimi ne zaman boşluğa diksem neden hep sen dolduruyorsun? Neden yaz sıcağında üşüyorum? Neden avuçlarım terliyor kış ortasında seni düşlerken? Ya da neden sana susuyorum çöl bedevisi gibi? Sevmek bu mu? Ya da ait olmak, adamak kendini? Sahi nedir sevmek? Gözlerinde kendimi görmek mi? Yoksa kalbinin atışını hissetmek mi? Ya da ritmini değiştirebilmek mi? Sevmek nedir biliyor musun? Tabii ki biliyorsun. Çünkü çok sevildin ve sevilmeye devam ediyorsun. Hep de sevileceksin. Bunu sen de çok iyi biliyorsun.